Morning teenager. Ndiye lero tukubwerera ku the Philippines Island. Ku Philippines tapitako kangapo ndithu. Ndiye tatengani chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Sonia Rios. Sonia mu chaka cha 2007 anali ndi zaka 60. Sonia analoti anachokera ku Philippines. Ali Philippines atanakula moyo ovutika kwambiri koma anali olimbikira. Ndiye kuti nyumba ya kwawo pamene amakhala panali pafupi ndi ngati naval base ya USA Army. Tapanene kuti barracks ya US Army. Nde basa kanali kansikana kooneka bwino chani amakadutsa kumene kuja kukakhala mapate apititale amapita chani. Nde mosatenga nthawi anakumana ndi mamuna uyu dzina lake Earl Bardo. Earl anali American Marine amalimbikira chani zabwinobwino kuti analoti wangojoina chakumene mwamimo anachoka kwawo ku US atamutumiza kutiko ku base ya ku Philippines ko kumene amakakumana ndi Sonia. Anasiya abale ake kutiko, anasiya abale ake kwawo, anapanga chibwezi ndi Sonia kwa nthawi yochepa. Kena kumene amazabwerera ku USA abale ake anangodabwa wabwera ndi mzimayi. Mzimayi wake Sonia uja awauza ndakwatira kuchani ku Philippines, uyu ndi mkazi wanga Sonia. Abale ake ndana akhumudwa kuti ndiye sana tuzi china chilichonse kuti wapeza mkazi olokuti kuzoti akukwatira olokuti itana kukwati. Koma anangovomereza kuti nanga sizomwe wafuna. Atikuwaona Sonia ayi mayi ooneka bwino kwambiri mtsikana, koma anayamba kukhala nanga si mwame mmakhala ma benefits ambiri eti mmakhala ma pension abwino, anthu akafuna ngongole chani mmakhala kuna kuti ni ntchito yonena kuti imakhala ya secure. Nde amamusamala bwino komanso naye anali olimbikira. Anatsegula saluni ku USA ko amakhala ku dera lina lake amatchula kuti kilomita. Nde anatsegula saluni yake. Nde saluni yena yopambanaso kwambiri mpaka anali munthu odziwika. Koma ati banja lawo silimayenda bwinoyi chifukwa chonena kuti Sonia analovuta ngokhala nzima yokwiya basi nthawi zonse. Mango mukalipira mamuna wakeyo kumunyoza mpaka na kumuthamangisa kuchipinda kuti uzikagona kuchipinda kwinako. Nthawi zonse basi kukhala munthu ovuta koma sata mango khali wapanga dzibwenzi samamulemekeza mamuna wakeyo pang'ono. Koma Earl amangokhalabe. China chonena kuti Sonia analali ndi mwana kale wakunjira. Nde anamuuza Earl kuti ndili ndi mwana wake dzina lake John. Nde Earl ananena kuti ine ndilibe nazo vuto ndimpanga adopt mwana wakoyo kuti akhalenso mwana wanga. Nde anampanga adopt mwana uja, anapanga process ya adoption. Mwana yali ku Philippines konko, mwanayo dzina lake John anatenga dzina la Earl kukhala John Bardo. Koma nyumba munalibe mtendere chifukwa Sonia amangovuta atanali wankaza ngoyipa. Abale ake Earl amakanika kubwera pa khomo pomwepo. Anakhala 21 years akuti kumakhala moyo ozunzika kwambiri Earl uja mpaka anafika ponena kuti ineyo sindingakwanitse iyi, ndakhalitsa moyo umavutika mbanja ndofuna divorce. Atamuuza Sonia sanachite makana, anavomera kuti ine ndilibe nazo vuto tikozopanga divorce. Pa nthawiyo analonera kuti anali ndi business, anatsegula business ina ku Philippines, business ya mataxi. Ndi Sonia anamuuza kuti iweyo ngati ukufuna unena kuti banja lingothamwa mtendere unyamuke upite kwathu ku Philippines ukagulitse business ya taxi. Ndi abale ake atamva amamuna anamuuza kuti iyeyo sapita komesa ku Philippines ndi kwawo akutuma iweyo bwanji, iye bwanji osabwera nawo. Earl ananena kuti ine ndingofuna banja lolithe nde ndingopita ndikagulitsa business ndizibwera. Abale ake anayesera kumuletsa kuti sizikumveka bwinobwino upitako ndiweyo bwanji kuti ndi kwawo. Nde anachita makani kuti ndingopita ndikatseke business ndizibwera. Koma amakafikira kwa abale ake Sonia anapitadi ku Philippines kuja. Earl anamulandira azibale ake Sonia aja akuti akapanga organize zogulitsa business ya taxi. Koma ali kumeneko siku lina ali nyumba wagona, anapezeka kuti anthu ayimba foni ku polisi. Abale ake Sonia aja kunena kuti kunabwera akuba. Apolisi kuthamanga kupita kumene kuja akuti kunabwera akuba atipanga chifwamba. Apezeka kuti amuombera ndani, amuombera Earl mpaka na amupha. Apolisi kuyesera kufufuza chani nkhani zake sizimapita kwina kulikonse. Milandu ina yonena akuti Earl waphedwa ndi anthu okuba nyumba mwa abale ake andani, nyumba mwa abale ake Sonia. Abale ake Earl kuyesera ku US kuja kuti tumizani thupiro kuti akaliyeze achite investigate. Sonia anapanga demand kunena kuti thupiro litani liotchedwe konko ku
Philippines thupi linaotchedwa olophulusa anakana kupereka kwa abale ake Earl anathera ku Philippines komweko. Nthawi yomweyo Sonia ananyamuka anapita kukatenga life insurance ma hundreds of thousands of dollars. Chuma, nyumba, pension yake ya Earl zonse anatenga. Ndi anthu ena amuzinda wanalo ukwiya kwambiri chifukwa chonena anthu amanena kuti amachita suspect kunena kuti Sonia anachita kukonza, anachita kupanga plan zonsezo, koma panalibe umboni. Nanga si munthu wakaphedwera ku Philippines amuotchera komweko zathera komweko, palibe umboni wina uliwonse. After pamenepo Sonia amapitirizabe makhala, watenga chuma, business yake kupitirira. Anamuitanisa mwana wake uja John kumazakhalanso nayenso patipo pamenepo. 3 years after kumwalira kwa Earl anamwalira mu 1987. Sonia anayambanso kumapitanso kutiko, anabwereranso Philippines kuja kumakazunguliranso ku base komwe kuja komwe anakakumana ndi Earl kuja mpaka anapeza kuti wakumananso ndi munthu wina kumeneko. Anakumana ndi mwamuna uyu dzina lake Larry Raskin. Larry anali komanda wa mu Navy, munthu olimbikira nayenso chani, analinso ochepera kumudzaka kwa Sonia, koma anapezeka kuti anangowauza abale ake kuti ndapeza chibwezi, kenako mosakhalitsa azibale yake kuzamva zonena kuti watani wakwatira. Nde akuti Larry analogwirizana kwambiri ndi sister wake, ndi sister wake anakhumudwa kwambiri kuti iwo ungapanga ukwati osatiuza kuti timudziwe zimayiyo kuti ndani. Anangodabwa watulukira naye iwo chakuti nanga titani anthu apanga kale ukwati, anthu kumatani kumakhala. Larry analibenso ana naye, koma ankafuna takhala ndi ana. Nde Sonia anamuwuza kuti usavutike, kwathu kuli ana ku Philippines ukhoza panga adopt ana wathu. Nde Larry zinamsangalatsa kwa basi nkuampitsa di process ya adoption, koma kudabwa kuti process ya ingopitirirabe kumathadzaka iye kuti chikuchitika ndi chani. Sonia chomosa osamapanga zolongosoka, komanso Sonia anapeza kuti anayambanso nkhaza zomwe zichama mpanga Earl zija, nkhaza osamamuyankhula, akamuyankhula mangomukalipira, kumuthamangisa uchipinda kuti adzikagona chipinda chake, zongoyipa mtima zokha zoti anthu samamvesesa kuti kodi amampangira nje mwamuna wake nkhaza chonje. Mwamuna wacha kufufuza kupeza kuti zonse zija za adoption zija zikukanika chifukwa chonena kuti Sonia ndi amene akuzilepheretsa, akumangomunamiza kunena kuti tikupanga chani adoption zikuyenda chani, koma iye ndi amene amayimba foni kuti zisayende. Komanso Sonia analasa nauza aliyese chilungamo cha mwamuna wake oyamba Earl. Analata anamiza Larry ndi abale ake kunena kuti anakwatirapo koma anapanga divorce. Akamamfusisisa mango yankhaza yavi anthu aja samadziwa zenizeni kunena kuti mwamuna wake anakaphedwa ku Philippines, koma amene amampanga nkhaza Larrymo anazatopa nazonso naye. Nde mu 2005 Larry anapanga decide kuti ndikufuna divorce, ndatopa nazo sindingakhale chonchi. Nde Sonia anavomera kuti palibe vuto ukatufuna divorce, koma adoption ichatsala pang'ono kutha, nde unyamuke upite ku Philippines ukapange finalize za adoption, ukamabwerako ndi saina mapepala onse ya divorce. Abale ake Larry anamuletsa kuti usapite. Larry ananena kuti ndikufuna ndimalize divorce, komanso anawo ndikuwatani ndikuwafuna fandakula ndifuna ndakhala ndi ana. Ananyamuka anapita ku the Philippines. Atafika ku Philippines anamulandira ndi abale ake a Sonia, akhala nawo masiku, anawo anali abale ake a Sonia. Kenako wina tsiku lina anamuwuza kuti ndadwala. Larry nkuntenga kuti ateni ku chipatala. Anayenda azibale ake a Sonia, ananyamuka kupita ku chipatala. Anamuwuza kunena kuti iweyo dikira ndi anthu ena wa galimoto, uyu yalowa yekha mchipatala. Nde Larry anatsala mgalimoto mukapaki. Kenako analandira foni kuchoka kwa Sonia ku USA, akumfunsa kunena kuti uli kuti. Nde Larry ananena kuti ndili ku chipatala, ndabwera ndi mwana ndili mukapaki akuti akuti. Sonia anangoti okay chabwino. Anamumva ndi anthu ena anali mgalimoto. Kenako panangotukira mthuthumula pala anthu awiri. Enangofika wina anali kumbuyo kwa mthuthumula, anangotulusa mfuti ndikumuombera Larry munthu kawiri nkuthawa. Anthu anayimba foni ku polisi kuyesera izi ndi izi, anapeza kuti Larry anamwalira just like that. Apolisi kuyesera kuti afufuze kuti atani, kupezeka kuti Sonia ananena kuti thupi la Larry liotchedwe, lichitidwe cremate. Thupi la Larry linaotchedwa. Abale ake sanathe kutani kulandira china chilichonse. Anavutika, anayambana naye, anatana anaibe nazo ntchito. Komanso inapezeka kuti inali milandu yopanda umboni, yonena kuti sangaloze munthu kuti wamphandani chifukwa kuti amene anawamuomberawo anaipa mthuthumula anathawa, sanatsalire. Anafufuza anatani, anakanika kupeza zenizeni.
ndi anthu anakwiya olo ku USA kunena kuti kuti Sonia azibambo akuphedwa bwanji. Ndi nthawi imeneyo inali yonena kuti Sonia anali kuti akukatenga chani, akukatenga life insurance ya Larry yokwana ndalama 1 million. Koma sister wake wa Larry analata ngumva kumene kunena kuti munthu yana akwatiwapo koyamba ndi mwamuna wake anakaphedweraso kuchani ku Philippines. Ndi anayimbira phone sanga ku insurance company kunena kuti akunama amene khangata kumapha azibambo ndiyeyo. A insurance anapanga freeze ndalama zija, anakana kumpatsa, ananena kuti tidzakupatsa apolisi akazafufuza nkupanga conclude kunena kuti iwe sunaphe munthu. Koma anatsalabe ndi mapensioni ndi ndalama zina zambirimbiri plus property yonse ya Larry. Ndi amakhala anabe nazo ntchito aliyese kumamuyang'ana mwina mwake kunena kuti munthu anapha azimuna ake amaganizira choncho ete. Koma iye anabe nazo ntchito amangokhala mpaka na anthu anamba kumutchula kuti the Black Widow of Lomita. Anabe nazo ntchito kenako patangotha chaka after kuphedwa kwa Larry anapeza kuti ali mu saloon anayamba kulandira mafoni osadziwika bwino, anthu amamuopseza kunena kuti tikupha. Ndi anayamba kumayimba foni ku polisi kumaopa kuti anthu akumandiyimbira mafoni kuti andipha. Ndi aliyese amaganiza kuti akuyenera kukhala azibale awo azibambo aja amene aphedwa olo iye amaona ngati ndi azibale azibambo. Mpaka na tsiku lina kunatulukira munthu ku saloon atatenga mfuti kufuna kumuombera anangophonya chabe. Iye anachita mwayi kupulumuka, anapitanso ku polisi kuti anthu afuna kundipha samadziwa kuti ndani. Kenako m'bale wake wa Larry, sister wake uja anayamba kulandira maimelo onena kuti ngati ufuna tuyu tikhoza kumupha Sonia. Olapo ngati ufuna kunena kuti tikakupezere komwe kuli thupi la brother wako, zotsalira za brother wako ulipire 35,000 zomaterozo. Ndi anthu anayamba kudabwa ndani. Koma amasaina kuti dzina lake ndi John Bardu ngati mwana wa Sonia uja. Kenako mwana wa Sonia anazadabwa mu 2007 mu August mu April kunena kuti Sonia samayankha foni. Ndi ananyamuka kupita ku nyumba kwa amayi ake kuti akaone. Atalowa nyumba anapeza amayi ake agona pansi aomberedwa kumbuyo kwa mutuku. Chipolopolo chake zolingana ndi zipolopolo zomwe zimagwiritsidwa ntchito ku the Philippines zija. Apolisi anayesera kufufuza kutani samapeza chilichonse. Koma chifukwa cha maimelo amene amalandira sister wake wa Larry anammanga John mwana wake wa Sonia, amaganiza kuti mwina ndi iyeyo. Koma anapeza kuti nthawi imeneyo mwana wa Sonia kunalibe, ndipo apolisi anapeza kuti munthu uyu kunalibe. Koma munthu mmodzi anapeza kuti analapanga china chake chodabwitsa. Nephew wake wa Sonia uja anapita ku insurance company ndi kwa maloya a Sonia kukafunsa kunena kuti kodi Sonia ndalama zake chuma chake anasiyira ndani. Ndi mpamene anadabwa a insurance anayimba foni ku polisi kuti munthu amene sitimayembekezera wabwera kuzafunsa za chuma. Apolisi kuyamba kumfufuzano. Atamfufuza bwinobwino anapeza kuti mapeto ake chilungamo chake chinayi choti amene anamupha Sonia anena kuti grand nephew wake ndi nzake. Ndi anthu onena kuti amadziwa zokupha azibambo aja ku Philippines. Ndi iwo amaona kuti Sonia yakupindulapo yekha akulemera. Ndi iwo amafuna chumacho. Ndi amaona kuti iwo kuli bwino amuphe Sonia kuti nawo satani apezepo chuma. Nanga samaona kuti Sonia ngati akumapha anthu nkumakhala mchuma nawonso zikhala zitizo zomwezo. Ndi kuphedwa kwa Sonia kunali kumeneko. Azibambo awiriwo grand nephew wake ndi nzake wa grand nephew wakeyo anamangidwa, anapatsidwa ma life sentences. Koma kuti muione nkhaniyo ndionena kuti muli jera lake loopsa lonena kuti Sonia chikhala kuti sanaphe azimuna ake ngati anawapha adili palibe mboni. Chikhala kuti sanawaphe azimuna ake sakanalandira chuma mwachinyengo, ndipo chumacho sichikanampangisa iye kuti aphedwe. Chifukwa ndi chuma chomwecho chinampangisa kuti aphedwe. Chidule tingoti there is no honor among thieves. Imene ndi nkhani ya Sonia Rios. Zikomo kwambiri.